Jadi dosa puboho 2 tahun magdipi magajapik au jogjong ibana di pasing ni batang aik dungi di ida manak sian batang aiki pitu lebu akan nauli rupa jalan namokmok akan nama pada diagung dungi seluk manak pitu lebu na asing sian batang aiki akan nagawa rupa jalan nama niang tidak poton batu labung ni rebu akan di pasing ni batang aiki dungi di pogak lebu akan nagawa rupa jalan nama niang hima na pitu lebu akan nauli rupa jalan namok moki dungi tak sungguh magajapik awni dungi tak nono musim matana kay magnibi padua lion dida matubu pitu kabiu sakabona akan napongis jalan ringgan dungi suluk ma di ida pitu kabiu akan labang jala ating ano di bait alogo syada bisakan jadi di polga kabiu akan alabangi ma na pitu kabiu akan abalga jalan napongisi jadi tak sunggul mapik gajapik awni jala di ida ma ni pidoi HP mano ogo nai khoso situtu magohanai jadi disuruh mengalapi saluhut pangaguding do pagalamat akan ada itorong misiri dungi dia turun kajapik aun mani pinai tu nasida alai dan adong sian nasida na malo majujuk sa di kajapik auni dungi makuling ma situ ani akasi tau angguk inna badok kajapik auni magningot mau sadagyo di rosakko ujuna tarima si kajapik mida hamina posona kabe di pasatau kapda situ ani akasilo pasagu-sagu tukungan na dijabu ni situ akahupas imagnipi mahami dinasabongin audot ibana pulik bedo lapatan ni pinami jadi adong ma disidongan nami sada duli-duli magahebek na poso di situ ani akahupasi tu ibana mahua toko nami kabe dijujuk mani pinami be magugu tu ni pinami be lapatan na jadi ia songon di pajujuk na tu hami lau songon di do songgop ia au mulak tu toho nakuhian tagatung do anggo do ngaku dungi disuruh japik au mamangala si Joseph jadi hatok ma di paluan nasida ibana sian hurungani di nabung mamisena jala disikat ya kaulusna kabi topot ma gajapik au ni dungi ni nagajapik au mambatuk si Joseph adong dosa dan ipiku hape dangadong si jujuksa alai hubege bagitam di dokalak ia adong di bege honipi malo doho majujuksa dongini nasi Joseph mangalusi kajapik aun dada aunian tebatado pabaon hasonangan tu kajapik auni dongini na kajapik aun mamadok si Joseph idama hui pido au jongjong di pasing di batang aiki jadi huida makukak sian batang aiki pitu lebu akan mok jalan nauli rupa akan makakat tuarong dongi suluk makukak huida pitu lebu nasing akan makniang jalan nagawa rupa situ tu dan adong tu dosa ni roana huida disadok tano misir dongi di pogak na pitu lebu akan makniang jalan nagawa ima pitu lebu pakjolo akan namok-moki saat peakai tubutuhanai di polgak las otadaro naunggo dibutuhanai las roado rupa nasida songona dimulanai jadi tak sunggul mau dongi huida muse di bagasan nipiku pitu kabiok sakabona akan napongis jalan nadenggan dongi soluk matubu huida pitu kabiok nasing akan labang jalan nagohok di bait alogo siat purba jadi polgak na pitu kabiu akan alabangi mana pitu kabiu akan adengani nunga dengan upabol luhut na tu akapangaguting alai dangaro nanggosada na maru macucuk diau ngi dinna si Joseph matu gajapik aun sada do padok nina dua ni bini gajapik aun di pabuade batado tu gajapik aun na naing pamasauna na pitu lobu akan adengani pitu tau doi na pitu kabiu akan adengani laos pitu tau doi sada to tahe lapatan nibi na pitu lobu akan namagniang jalan agwai akan nagukari ikutu boka odeng pitu tau doi na pitu kabiu akan alabang jalan agoho pinai ni alogo siapugba
buah ni pitu tahun halion doi. Ima hata na babawoni tu kajapik aun di palu bade bata do tu kajapik aun na naing pamasauna. Ida masa pitu tahun hadu maun bolo di sadok tanu misir ihu matusi musim masa pitu tahun halion gaya biduba masude hadu mauni di tanu misir jadi pasing matanoi baenon di haleoni. Ang bebo to ni halak hadu mau ni tanoi baino ni halion nasuluki aing napito situ turui akup ni ubay na pola 2 hari magnipi kajapir aun pabuah gomos ni buah-buah nazian debata jala tibu na pamasaun ni debata otpe di diogi kajapir aun masada halak na patas jala na pista maguha si papakiton na patotahon tano misiri didokon rajai maibana papakito kasitua di tanui mangiron sapag di masyantano misir di na 7 tahun hadu mauni asa di papunguna sida sudah si pangaron sang liling akka tahun hadu maun akka naroon asa di paguguk hian eme makpadapotan tu raja Fir'aun pajopon ni akka huta bayron si pangaron sogot asa rokian bait buhal ni tanui tumagam na 7 tahun halioni akan dasanggop sogot tu tano misir asa unang mate somangan isini tanoi. Tenggan mahatai digo hani gajapik aun dok digo hani akan na poso na sudena jadi na gajapik aun mamat akan na poso nai tung tagamon majuk pakita jol masongo ni bana nani ingana ni todi ni bata dungi di dok gajapik aun matu si Joseph dung di paboton de bata tu ho sudenai dang adong jo mano patas maroha jalno pistak siako satu homa bagasu gugudok mo masadok bangsoki walan habang sarajaw ni ma husung aku siako akup ni inagajapiraon madok si Joseph idama nungau pasatu ho sadok tano misiron dungi diupal gajapik aun matitin na siyan tangan na jala disoluk ko tu tangan ni si Joseph dileho do sukta na botak bayan abit na do sape na dibai do hoko sere tu kukungna dungi di pahuddu di bana tu huketana paidua hut maktik tinggi di jolonga maksoba mahamu asa satu ibana masadok misir sadok tanu misir dungi di nagajapik aun mamandok si Joseph au donian gajapik aun aledang najari hidato ni manangise tangan na manang patna di sadok tanu misir dalongo roham jadi di bayan gajapik aun maguaw ni si Joseph zopenat panea si pangulo pagtilion jala di lion tu ibana si Asnat bugun si Potipera malim di hutaon bain jolmana dungi bokat masih Joseph mangaliati tano misiri 30 tahun do umur ni si Joseph di najongjongi ibana di joloni si Fir'aun raja ni Misiri asa bokat sia joloni raja Fir'aun masih Josephi lau mangaliati sadok tano Misir jadi masih guguk pagboy ni tanoi di na 7 tahun hadu mauni dungi di papungus Joseph nasa goa-goa ni si pangano ni na 7 tahun ni akka na di tano Misiri jala disipa si panganon itu akahuta yogoni hauman na humaliang gano hupta di bayan tu bagasan jadi sobokon rihit na di pasir ni laut hagugudang ni Yemen na pinagugut ni si Josephi pola di pasok musim mamilangi aidang behabilang asa itu buma 2 anak di si Joseph takas sogoro petahun harioni akan na tinubuhon ni si Asnat bogun ni si Potipera malim di hutaon Diba si Joseph maguang ni buha bajunai si Manase ay lupa duwaw di bata di sude pagdangolaki ko di bagas ni damangi sude na nina diba ang guwang ni napaduwaw ni si Ephraim ay gabe duwaw di tempat di bata di tanong pagdangolaki nina ay jadi dung pun na 7 tahun hadu mau ni tanong Mesir mamuka mago na 7 tahun halion songonan ni dok ni si Joseph yan yabe halionon masa luat ni hali ale anggo di sadok tanu misik adong dosi panganon
Dungi halionon masuk muse dohot sadok tano misiri. Jadi mangalu-alu tu Raja Fir'aun mah na topi manggiro si panganon lain si Fir'aun mah batok sudi isi ni bisir. Si Joseph mah topo tamu. Tadi dok nai mah baik kamu. Jadi dok kaleonon saluhut luat ni halak diukap si Joseph mah sude sopo pakpiopan eme digadi si mah itu halak bisir ay tong lapote situ tu do haleoni di tanah Mesir. Dungi akago ma isi di sude luat tu tanah Mesir manu hoki si panganon sian si Joseph ay tong lapote situ tu do haleoni di sadok tanon.